האלט מיר דף י"ד עמוד א', רבי יצחק אומר, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דערמאנט די חודש'ליכע sponsor רבי נחום רויער לכבוד התורה ולומדיה, פיר שורות פון אויבן. so אונז האבן נעכטן געלערנט דריי שיטות. מען רעדט וועגן חייבי כריתות און מיתות בית דין, are they linked איז אויך דא built into them די חיוב מלקות, דאס הייסט, אויב ס'איז א חיוב מיתות בית דין, א חיוב כרת און מ'האט געווארנט מיט מלקות, גייט מען באקומען מלקות אדער נישט? so we had a three way מחלוקת. רבי ישמעאל האט געהאלטן ביי ביידע, סיי חיוב מיתות בית דין סיי ביי איסור כרת קען מען אויך באקומען מלקות. רבי עקיבא האלט אז חייבי כריתות קען יא באקומען, חייבי מיתות בית דין קען נישט באקומען. רבי יצחק האלט אז אפילו ביי חייבי כריתות קען מען נישט באקומען קיין מלקות. וואס איז די מקור צו דעם? so רבי יצחק אומר, רבי יצחק זאגט חייבי כריתות בכלל היו. חייבי כריתות זענען געווען איין גרויסע כלל אויף אלע איסור כרת וואס די עונש גייט זיין. אבער ולמה יצית, פארוואס האט די תורה ארויסגעשריבן כרת באחותו, א unique exclusive כרת ביי זיין שוועסטער? די צו לערנען לדונו בכרת ולא במלקות, אז ווען ס'דא א איסור כרת, it's only א איסור כרת, ס'איז נישט דא קיין מלקות by hook or by crook, קען נישט ביי א איסור כרת זיין א חיוב מלקות, און אפילו אויב מ'האט געווארנט ביי מלקות wrongly, ס'איז א איסור כרת, מ'ווארנט דו גייסט באקומען מלקות, איז נישט חל בכלל, מ'קען נישט באקומען קיין מלקות, ס'דא א special איסור, it's only כרת נישט קיין מלקות. so ורבנן, רבי ישמעאל און רבי עקיבא וואס דינגען זיך אויף רבי יצחק אין דער ברייתא און האלטן אז אפילו ביי חייבי כריתות קען מען יא באקומען מלקות, כרת באחותו למה לי? פארוואס האט די תורה געדארפט ארויסשרייבן נאכאמאל א special unique איסור כרת ביי די שוועסטער? זאגט די גמרא, רבי ישמעאל און רבי עקיבא גייען האלטן אז די תורה האט ארויסגעשריבן כרת ביי די שוועסטער לחלק, to split it, צו זאגן אז ביי איסור עריות we don't combine multiple איינס צום צווייטן, מען גייט זיין חייב אין certain circumstances פאר יעדע חטאת פאר יעדע עבירה separately, כדרבי יוחנן, דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט אז ווען מען רעכנט אויס די משנה אין מסכת כריתות, אנהייב פון די מסכתא, רעכנט אויס די וואס זענען חייב כריתות, שאם עשאן כולם בהעלם אחד, טאמער האט מען געטון multiple איסורים with איין שכחה אז ס'איז אסור, חייב על כל אחת ואחת איז מען חייב א איסור א קרבן אדער איסור כרת פאר יעדע איינע פון זיי, in other words ער האט ערשט אויסגעפונען אז ער האט געטון א עבירה נאכדעם וואס ער האט געטון multiple איסורים, ס'איז אלץ איין העלם, ס'איז איינמאל פארגעסן, ס'איז נישטא קיין ידיעה אינצווישן אז ס'איז אסור, אויב אזוי גייט ער ברענגען א קרבן פאר each and every one separate. In other words, לאמיר זאגן ער האט געגעסן חלב עטליכע שטיקלעך, one after the other, ער האט נישט געוואוסט אז חלב איז אסור, ער האט פארגעסן, מ'האט אים נישט דערמאנט אינצווישן, אויב אזוי דארף ער ברענגען א שטיק א קרבן פאר יעדע שטיקל חלב וואס ער האט געגעסן. אויב האט ער געגעסן חלב, ער האט זיך דערמאנט אז חלב איז אסור, און נאכדעם האט ער ווייטער געגעסן חלב בשוגג, דאס הייסט שוין צוויי העלמות, ווייל ס'דא א זכירה אינצווישן, אויב אזוי גייט ער זיין חייב איין, ער וועט זיין חייב צוויי separate חטאות, again, אויב האט געגעסן multiple בהעלם אחד גייט ער נאר ברענגען איין קרבן, I'm sorry I made a mistake, גייט ער נאר, ווייל ס'איז אלץ איין איסור, גייט ער נאר ברענגען איין קרבן, אויב ס'איז געווען צוויי העלמות גייט ער ברענגען צוויי קרבנות. יעצט אויב האט ער געגעסן א כזית חלב און א כזית דם בהעלם אחד, ער האט איינגעטונקען די חלב אריין אין די דם, he dipped it, אויב אזוי מצד אחד וואלט געווען א סברה צו זאגן ברענגען נאר איין קרבן, פארוואס ווייל ביידע איסורים זענען בהעלם אחד. מצד אחר, היות ס'איז צוויי separate איסורים, even though ס'איז בהעלם אחד, וואלט געדארפט זיין אפשר צוויי חטאות, which way are we gonna go, גייט מען גיין אזוי ווי די צווייטע וועג, היות ס'איז צוויי separate איסורים דארף מען ברענגען צוויי קרבנות. צוויי איסורי כרת במזיד צוויי קרבנות בשוגג. יעצט גייט זיין די שאלה, אויב האט ער עובר געווען אויף צוויי איסורי ערווה בהעלם אחד, בשוגג פארשטייט זיך, צי זאג איך היות ס'איז כריתות איז דא איין general כרת אויף אלע עריות זאל ער נאר דארפן ברענגען איין קרבן, אדער קען זיין היות ס'איז different איסורים דארף ער ברענגען אויף each and every one א separate קרבן. האט רבי ישמעאל און רבי עקיבא ארויסגעלערנט פון דער פסוק זה, פון דער פסוק אז אויף יעדע איינס פון זיי איז דא א separate קרבן, דאס לערן איך ארויס לויט זיי פון די פסוקים, each and every one האט א separate קרבן. יעצט ורבי יצחק, רבי יצחק לערנט ארויס כרת פון דעם וואס שטייט ביי די שוועסטער לחלק מנא ליה, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז דא אמאל מ'גייט צוטיילן און ברענגען separate קרבנות, נפקא ליה איך לערן עס ארויס פון ואל אשה בנדת טומאתה לא תקרב לגלות ערותה, די תורה האט געקענט זאגן ואל הנידה לא תקרב, וואס פעלט אויס צו זאגן מ'רעדט וועגן א פרוי, obviously רעדט מען וועגן א פרוי, נאר וואס דען לחייב על כל אשה ואשה אז פאר יעדע פרוי separately איז דא א separate איסור כרת. ורבנן נמי תיפוק ליה מהא זאל מען ארויסלערנען לחלק פון די ווארט אשה אז מ'קען צוטיילן די איסור מ'זאל ברענגען multiple קרבנות, אין הכי נמי ביסט גערעכט די חכמים קען אויך ארויסלערנען לחלק פון די פסוק. פרעגט די גמרא אויב ביסט מודה צו מיר ואלא כרת לאחותו למה לי, וואס פעלט אויס ביי אחותו א separate איסור כרת? די גמרא לחייבו על אחותו ועל אחות אביו ועל אחות אמו. טאמער ער האט עובר געווען דריי איסורים, מ'וועט שוין זען ווי אזוי ער האט עובר געווען די דריי איסורים. איינס פאר זיין שוועסטער, איינס פאר, ער געוואוינט מיט זיין שוועסטער, איינס מיט זיין טאטע'ס שוועסטער, איינס מיט זיין מאמע'ס שוועסטער, דארף ער ברענגען דריי אנדערע קרבנות טאמער ער האט געוואוינט מיט אלע פון זיי בהעלם אחד. Even if it was one person? דאס גייט די גמרא באלד רעדן, און די פאקט אז דו קוקסט דיך פאר איז נישט fair to say it with a straight face, you gotta say איך האב אריינגעקוקט און שוין, אבער איך ווייס, let me challenge you back, ווי אזוי איז שייך אז אלע דריי זאלן זיין מיט איין מענטש? אה okay, old grandfather, correct, סטעפאנסקי was also chuckling און אויך, anyway זאגט די גמרא פשיטא, פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, הרי גופים מחולקין, ס'איז different bodies, ס'איז דריי פרויען, והרי שמות מחולקין, each one איז א different איסור, אוודאי דארף מען ברענגען דריי קרבנות. so מ'זאגט וועגן שמות מחולקין different שמות, א אינגערמאן איז אריינגעקומען אין בית מדרש פאר פסח און זאגט אז מיין ווייב איז א גרויסער מקובל. זאג וויאזוי ווייסטו? זאגט יעדן טאג דערמאנסט מיך פאר איך גיי ארויס, פארגעס נישט די שמות, פארגעס נישט די שמות. so איז דא, דו האסט אויך שמות מחולקין different שמות. זאגט די גמרא אלא נאר וואס דען, דאס זאגט נאר רב שיע הערנס חידוש, די חכמים האבן מחייב געווען א חיוב כרת ביי די שוועסטער, פארוואס א special חיוב כרת ביי די שוועסטער? לחייבו אז מ'גייט זיין חייב דריי חטאות אפילו אויף איין פרוי, על אחותו אויף זיין שוועסטער, איך think יבמות was easy, this is gonna be even easier, שהיא אחות אביו וואס איז אויך זיין טאטע'ס שוועסטער, שהיא אחות אמו וואס איז אויך זיין מאמע'ס שוועסטער, והיכי משכחת לה ווי אזוי איז שייך אזא מציאות, דרשיעא בר רשיעא בר רשע the son of a רשע. אבער איך מיין מ'דארף דא אויך זיין א תלמיד חכם, זון פון א תלמיד חכם צו קענען מאכן די חשבונות. so, לאמיר זאגן ראובן האט געוואוינט מיט זיין מאמע, און זיי האבן געהאט צוויי טעכטער. so ראובן האט געוואוינט מיט די מאמע און ער האט געהאט רחל און לאה, זיי האבן געבוירן געווארן רחל און לאה. נאכדעם האט ער געוואוינט מיט איינע פון די טעכטער slash שוועסטערס. so פאר מ'גייט ווייטער, די צוויי טעכטער זיינע זענען זיינע שוועסטערס אויכעט, ווייל זיי האבן איין מאמע, right? so ער האט געוואוינט מיט איינע פון די שוועסטערס און ס'איז געבוירן געווארן א זון פון די שוועסטער. so ס'איז זיין מאמע'ס אייניקל, ס'איז זיין זון, ס'איז זיין ווייב'ס טאכטער זון, יא. יעצט די צווייטע טאכטער איז אסור פאר די זון מיט דריי different איסורים. ס'איז זיין שוועסטער ווייל ביידע זענען פון איין טאטע. ס'איז אחות אביו ווייל זיי זענען ביידע פון די זעלבע, די טאטע מיט די שוועסטער זענען ביידע פון די זעלבע מאמע. און ס'איז אויך אחות האם ווייל ביידע זענען געבוירן געווארן פון איין מאמע. ס'איז אויך אחות אמו ווייל די מאמע פון די איז אויך די שוועסטער פון די טאכטער. so האסטו אלעס, it's complicated, you want do it over again, we can do it again. so איינער וואס וואוינט מיט זיין מאמע און געהאט צוויי טעכטער, נאכדעם האט ער געוואוינט מיט איינע פון די טעכטער ס'איז געבוירן געווארן א זון. די צווייטע טאכטער, right, איז אסור פאר די זון, דאס הייסט שוין די אייניקל פון די באבע, מיט דריי איסורים. number one ס'איז זיין שוועסטער ווייל ביידע זענען געבוירן געווארן פון איין טאטע. ס'איז אויך אחות אביו ווייל ער האט געוואוינט מיט זיין מאמע so ס'איז זיין שוועסטער. ס'איז אויך די שוועסטער פון די טאכטער, מן האם זענען זיי ביידע געבוירן פון איין מאמע. ס'איז אויך אחות אמו ווייל די מאמע איז אויך די שוועסטער פון די טאכטער. קומט אויס האסט עובר געווען דריי איסורים. so לויט די חכמים דארפסט ארויסשרייבן א חיוב כרת ביי די שוועסטער צו לערנען אז אויב דער זון וואס איז א רשע, דער זון פון א רשע, גייט וואוינען מיט דער טאכטער גייט ער עובר זיין דריי different איסורים. דריי different ערוות וואס ער איז עובר. now דאס פון איש אלישע. אמת? so פאר אלישע בן דינא סתמא וואלסטו דאס נישט געוואוסט, ווייל איך ווייס נישט אז מ'גייט מחייב זיין אויף יעדע פרוי. ווייל דאס קען זיין ווען ס'איז איין גוף זאלסטו נאר זיין עובר איין איסור. האסט א עקסטרע פסוק צו זאגן אז מ'גייט עובר זיין דריי separate איסורים. ווען ס'וואלט נישט געווען אזא formal שיעור וואלט מען דא באגריסט פארשידענע מענטשן, א nephew וואס האט אהער געמופט, חתונה געהאט happily, און איינער וואס האט געהאט א יונגעל און צוריק געקומען, איינער וואס האט געמאכט א פדיון הבן צוריק געקומען, דער גיישם נעמען די ביסל, מ'קען נישט אריין גיין אין פרטים but welcome aboard. now, ורבי יצחק הא מנא ליה, רבי יצחק וויאזוי ווייסט מען די הלכה אז א מענטש זאל זיין חייב דריי חטאות אויף איין פרוי אויב ס'איז דריי אנדערע איסורים? נפקא ליה מקל וחומר. it's wrong day to start by the way, ווייל it's not, יא, ס'איז נישט פון די שווערסטע גמרות, דו ווילסט קומען צו א שווערע שיעור, דאס איז נישט פון די גמרות. so מ'לערנט ארויס פון א קל וחומר, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי עקיבא, שאלתי את רבן גמליאל ורבי יהושע באיטלז של אימם, כ'האב געפרעגט ר' גמליאל און רבי יהושע אין די butcher store, אין די butcher market, כשהלכו ליקח בהמה למשתה בנו של רבן גמליאל, מ'איז געגאנגען קויפן א בהמה פאר די חתונה פאר די זון פון רבן גמליאל, now די מפרשים זענען busy, וואס פעלט דא אויס צו זאגן די details ווי מ'איז געגאנגען, פארוואס מ'איז געגאנגען, איטלז איז א butcher store, like א meat market. ארויסצוברענגען די שבח פון די חכמים, even though זיי זענען געווען busy מיט א שמחה, האט מען גערעדט אין תורה, ווי מ'איז געגאנגען האט מען גערעדט, מ'האט געשמועסט אין לערנען. now, שטייט אין ספרים הקדושים, even though רבי גמליאל איז געווען א גרויסע עושר, ער איז געווען די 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 ער איז געווען די די נשיא פון כלל ישראל, אבער א חתונה איז דאך א מצוה, די הכנה צו די חתונה איז considered א הכשר מצוה, אויב אזוי האט ער עס געוואלט אליינס טון, ער האט נישט געשיקט קיין משרתים, ער האט עס אליינס געוואלט טון, צו זיין busy דערמיט, קען זיין ער האט נישט געטראסט דעם משגיח, ער האט געוואלט זיכער מאכן אז ס'איז really כשר, ער איז אליינס געגאנגען he got his hands dirty. נאר היינט איז געווען די יארצייט פון די הייליגע צאנזער רב. יונגערהייט איז ער אמאל געפארן צום רבי'ן פון לובלין. זכרונו לברכה, און זיין שווער, דער צאנזער רב'ס שווער, דער ברוך טעם, האט אים געזאגט, דו גייסט אריבערגיין די שטאט בראד, וועסט אריינגיין צו די בית אפרים, רבי אפרים זלמן מרגליות, און שיק אים א גריס פון מיר. אזוי האט דער שווער דער ברוך טעם געבעטן. ערלעדיגט. דער צאנזער רב איז אריינגעקומען דארט און ער זאגט אים אז איך ברענג א גריס פון מיין שווער. זאגט ער, אויב דו ביסט א איידעם פון דער ברוך טעם, מסתמא ביסטו א אינגערמאן א תלמיד חכם. so why you wasting your time, דו פארסט קיין לובלין צו א רבי, וואס פעלט עס אויס? האט דער צאנזער רב געענטפערט, וואס איז די פראבלעם? עס איז נישט קיין ביטול תורה, מען קען דאך לערנען אויפן וועג, מען קען לערנען אויפן וועג קען מען, you're not losing anything. האט ער געזאגט, אויב אזוי זאג מיך איבער עפעס א חידוש וואס האסט מחדש געווען אויפן וועג. האט ער אים איבער געזאגט, און פארשטייט זיך ער איז שטארק נתפעל געווארן, צאנזער רב איז געווען א שארפע אינגערמאן, ער האט גוט געקענט לערנען, ער איז שטארק נתפעל געווארן. האט ער אים געזאגט, איך האב עפעס א שווערע סוגיא, א פארפלאנטערטע סוגיא, איך האב שוין געפרעגט אסאך גדולי ישראל, קיינער קען מיר נישט העלפן, אפשר קענסטו מיר העלפן? זאגט ער, no problem. האט ער האט זיך אוועק געזעצט, מען האט מברר געווען, ער איז מורא'דיג נתפעל געווארן פון די קלוגהייט די צאנזער רב האט געגעבן, imagine די בית אפרים א עלטערע רב איז זייער שטארק נתפעל געווארן, געפרעגט נאך שווערע זאכן, ער האט אלץ מסדר געווען אזוי ווי עס דארף צו זיין בטוב טעם ודעת. זאגט די בית אפרים, ביי אים, איינער וואס קען לערנען אזוי ווי עס דארף צו זיין, דאס הייסט א רבי. אויב אזוי, לאז איך דיך נישט ארויסגיין פון די הויז ביז וועסט נעמען א קוויטל מיט א פדיון פון מיר. imagine, א גדול בישראל, א אינגערמאנטשיק לכאורה אונטער די 20, so דער צאנזער האט אזוי געשמייכלט, like yeah seriously, איך מיין וואס, יעצט חתונה געהאט, שוין שוין אינגערמאן און אונטער די 20 און ער גייט געבן א קוויטל, so האט ער געשמייכלט, זאגט אים בית אפרים, you obviously האסט נישט באמערקט, איך האב נישט געזאגט בלי נדר, דו גייסט נישט ארויסגיין פון דא ביז איך וועל דיר געבן, געגעבן א קוויטל און לכאורה איז דאס געווען די ערשטע קוויטל פון צאנזער רב. on that note, זכותו יגן עלינו. okay. יעצט האט מען פארלוירן די פלאץ. typical, but not surprising. שכוח, there you go. okay, לאנג זאגסט מיר איך דארף איבערגיין די חשבון פון די פון די דריי איסורים, זענען ווי גוט, okay. so, so האט ער געפרעגט דארט אין די meat market, הבא על אחותו, שהיא אחות אביו, we thought we're done, ושהיא אחות אמו, מאי, וואס איז די הלכה? צי זאג איך אינו חייב על כולן, מ'איז נישט חייב אויף די דריי איסורים אלא אחת נאר איינס, אדער קען זיין חייב על כל אחת ואחת, דריי איסורים דריי חטאות. אמרי לו האט ר' גמליאל רבי יהושע געענטפערט זו לא שמענו, אונז האבן נישט געהערט די שאלה קיינמאל, אבל שמענו אונז האבן געהערט א similar שאלה וואס פון דעם וועסטו קענען ענטפערן דיין שאלה. וואס איז די שאלה? הבא על חמש נשים נידות בהעלם אחד, ער האט געוואוינט מיט פינף אנדערע פרויען וואס זענען נישט געווען ריין בהעלם אחד, שחייב על כל אחת ואחת, ער גייט דארפן ברענגען א קרבן פאר each and every one separately, מען לערנט עס ארויס פון די פסוק ואל אשה בנדת טומאתה, each one איז א different נידה, א different קרבן. ונראין הדברים, לכאורה קען איך ארויסלערנען פון די פסק וואס איך האב דיר יעצט געזאגט אז ס'דא פינף איסורים פינף קרבנות קען איך ארויסלערנען דיין שאלה מקל וחומר. ומה נידה שהיא שם אחד זענען אלע איין איסור, די איסור נידה. מיט דעם אלעם חייב על כל אחת ואחת דארף מען ברענגען א קרבן פאר יעדע פרוי. כאן ביי די שאלה ששלושה שמות ס'איז דריי אנדערע איסורים, ס'איז זיין שוועסטער, ס'איז זיין טאטע'ס שוועסטער, ס'איז זיין מאמע'ס שוועסטער, לא כל שכן לכאורה האט מען זיכער זיין חייב א קרבן אויף each and every איסור separately. excuse me, I was trying to push it off but it didn't work. זיי האבן זיין חייב א קרבן פאר each and every one, אזוי האט מען געזאגט מה דאך אויף פינף אנדערע פרויען וואס זענען די זעלבע איסור דארף מען ברענגען פינף קרבנות, ווען ס'איז דא דריי separate איסורים גייט מען זיכער דארפן ברענגען דריי קרבנות. ס'איז אבער different people versus different איסורים, אבער ס'איז דא שטייט אין די תורה יעדע איינס אלס א separate איסור. יא. רבי יצחק האט געקענט דן זיין די קל וחומר און ער דארף נישט האבן קיין special פסוק פאר דעם, וואס איך גיי ארויסלערנען אז די פרוי איז אסור מיט עטליכע איסורי עריות אזוי ווי יאסי פרעגט. איך דארף, איך האב דאך א גוטע קל וחומר, קען זיין איך דארף נישט האבן די פסוק. so פארוואס האבן די חכמים, which we're gonna call from now on, רבי ישמעאל און רבי עקיבא דארפן האבן א special הלכה, א special דרשה, וואס די תורה האט ארויסגעשריבן די ווארט כרת ביי די שוועסטער און ער לערנט נישט די קל וחומר. Why do you need that קל וחומר? so ואידך, די חכמים, קל וחומר פריכי, גייען דיר זאגן אז ס'איז א אפגעפרעגטע קל וחומר. פארוואס? ווייל יאסי האט געפרעגט, ווייל מעלה נידה ביי די פינף פרויען, שכן גופין מחולקין, it's different bodies, אויב אזוי פארדעם איז דא א separate קרבן ביי each and every one. מה שאין כן, ביי די איין פרוי, ס'איז עטליכע איסורים, ס'איז נאר איין גוף. קען זיין די תורה האט נאר מחייב געווען איין קרבן, literally וואס דו האסט געפרעגט, ס'איז למעשה איין body, קען זיין ס'איז נאר דא איין קרבן, ס'איז נישט קיין גוטע קל וחומר. פרעגט די גמרא צוריק, so ולאידך לויט רבי יצחק נמי, האי ודאי קל וחומר פריכי, לכאורה איז א אפגעפרעגטע קל וחומר, קענסט נישט ארויסלערנען די הלכה אז א פרוי וואס איז אסור מיט עטליכע איסורי ערוה זאל ברענגען עטליכע קרבנות. אלא נאר וואס דען, נפקא ליה לערנט ארויס מאי אחותו דסיפא. די ווארט אחותו וואס שטייט ביי די סוף פון די פסוק, שטייט דארט אין א איסור כרת ביי די שוועסטער separately, ביי די סוף פון די פסוק, די פסוק רעכנט אויס די איסור כרת ביי די שוועסטער שטייט, זאגט די תורה נאכאמאל, ערות אחותו גילו עוונו ישא. נו לכאורה וואס האט די תורה נאכאמאל געדארפט זאגן אז דאס איז א ערווה? זאגט רבי יצחק, איך גיי מחייב זיין אויף די שוועסטער וואס איז אויכעט אחות אביו און אויכעט אחות אמו, א separate חטאת פאר each and every one. פאר דעם האב איך איבערגעשריבן נאכאמאל די איסור פון א שוועסטער צו זאגן אז טאמער ס'איז multiple שוועסטערס, לאמיר עס רופן multiple איסורים פון flavored שוועסטערס, גייט מען דארפן ברענגען separate קרבנות. ואידך, די חכמים, יא, די האבן זיך געשמועסט די חכמים איז רבי ישמעאל און רבי עקיבא, זיי לערנען ארויס די הלכה פון אנהייב פון די פסוק, פון דעם וואס די תורה שרייבט די איסור כרת ביי די שוועסטער, אחותו דסיפא למה לי, פארוואס האט די תורה געדארפט איבערשרייבן אחותו? די צו זאגן לחייבו על אחותו בת אביו ובת אמו, אז ס'דא א חיוב עונש כרת אויף אויב איינער וואס וואוינט מיט א שוועסטער וואס איז א רעגולער שוועסטער, סיי ס'איז בת אביו סיי ס'איז בת אמו, ווייל אנהייב פון די פסוק האט די תורה נאר געשריבן אויף א שוועסטער וואס איז אחותו בת אביו, ס'איז נישט א full שוועסטער, זיי האבן איין טאטע מיט אנדערע מאמעס, אדער פארקערט, בת אמו פון איין מאמע וואס איז נישט פון די זעלבע טאטע, לאמיר זאגן מ'האט זיך גע'גט. מיט דעם אלעם, אפילו איך וואלט עס געקענט ארויסלערנען אז א full fledged שוועסטער וואס איז סיי פון די זעלבע טאטע סיי פון די זעלבע מאמע פון א קל וחומר, ווייל מה דאך א האלבע שוועסטער איז מען חייב, איז מען דאך זיכער חייב ביי א גאנצע שוועסטער. האט תורה איבערגעשריבן נאכאמאל די איסור כרת ביי אחותו בת אביו און בת אמו, לומר דיר צו זאגן שאין עונשין מן הדין, דאס גייט זיין די מקור אז קיין קל וחומר קען מען נישט מאכן קיין עונשין, מען קען נישט ארויסלערנען לומדות פון א קל וחומר און געבן punishments אויף דעם, אונז האבן געשמועסט די סברה פארוואס טאקע נישט, since א קל וחומר איז א סברה, טאמער דער קל וחומר איז אפגעפרעגט, גייסט געבן אן עונש, גייסט הרג'נען איינער, האסט א גוטע קל וחומר, גייסט הרג'נען דעם מענטש, און נאכדעם גייסטו אפפרעגן די קל וחומר ווייל ס'איז תלוי אין סברה, דעמאלסט גייסטו האבן געהארגעט א מענטש אומשולדיג און יו קענט ברינג אים back. אויב ס'איז א גזירת הכתוב, ס'איז הלכה למשה מסיני, there's no turning back, but א זאך וואס איז תלוי אין סברה, פרעגסט אפ די סברה בלייבסטו מיט א טויטע מענטש. ואידך, רבי יצחק וואס דרש'ט אחותו פון די סוף פון פסוק פאר עפעס אנדערש, צו זאגן אז הבא על אחותו וואס איז אויכעט אחות אביו און אחות אמו איז מחייב דריי חטאות, וויאזוי ווייסטו די עונש פון איינער וואס וואוינט ביי א full מיט א full fledged שוועסטער סיי פון איין טאטע סיי פון איין מאמע? so האב איך אפאר מהלכים. איבעית אימא אויב דו ווילסט זאל איך דיר זאגן גמר רבי יצחק לערנט ארויס עונש מאזהרה, דאחותו מאביו ומאמו גיי איך ארויסלערנען פון די warning, ווייל ווען די תורה ווארנט אן אויף גילוי עריות, אויף א שוועסטער פון א טאטע און א שוועסטער פון א מאמע, האט די תורה צוגעשריבן נאכאמאל די ווערטער אחותך היא, ס'איז דיין שוועסטער. דיר צו זאגן א special warning ביי א רעגולער שוועסטער אחות אחותו פון איין טאטע מיט איין מאמע. רבי יצחק האלט איך קען ארויסלערנען די עונש פון איינער וואס איז א שוועסטער פון א טאטע און א מאמע פון די warning. גאנץ מ'דארף האבן סיי א warning און סיי א עונש. so איך לערן ארויס די עונש פון די warning און אזוי ווי ביי די אזהרה איז נישטא קיין חילוק טאמער ס'איז א full fledged שוועסטער צו א האלבע שוועסטער whether פון די טאטע אדער פון די מאמע, די זעלבע זאך ביי די עונש איז אויך נישטא קיין חילוק צווישן א full fledged שוועסטער אדער א האלבע שוועסטער. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט קען איך דיר זאגן רבי יצחק'ס מקור איז נפקא ליה, ער לערנט ארויס די עונש כרת ביי זיין שוועסטער מאביו ומאמו, מאחותו די רישא פון די אחותו י"ד עמוד ב' וואס שטייט אין אנהייב פסוק, אנהייב פון פסוק שטייט ואיש אשר יקח את אחותו בת אביו או בת אמו, די ווארט אחותו איז איבריג, ווייל מען רעדט דאך דא ואיש אשר יקח את בת אביו או בת אמו, one plus one equals two, איך ווייס אז די טאטע'ס טאכטער איז מיין שוועסטער. די ווארט וואס איך האב געשריבן איבריג אחותו, זאגט רבי יצחק צו לערנען די עונש כרת טאמער ער וואוינט מיט אחותו וואס איז סיי מאביו סיי מאמו אזוי ווי די כלל ווייל אין עונשין מן הדין. ואידך, די חכמים וואס לערנען זיי ארויס פון אחותו פון אנהייב פסוק, ההוא מיבעי ליה איך דארף עס האבן לחלק כרת למפטם ולסך. אונז ווייסן מיר ס'דא צוויי איסורים צו מאכן די שמן המשחה. די actual making of it, נאכדעם די actual שמירן. צוויי אנדערע איסורים. איך לערן ארויס, טאמער האסט געטון בשוגג איז מחייב א separate קרבן, איינס אויפן שמירן און איינס אויפן מאכן די עצם זאך. now even though די שמן המשחה האט נישט קיין שייכות צו עריות, ווי קומט עס דא אהער? וואס האט עס מיט דא צו טון? אבער ס'דא א מידה אין די תורה ווען ס'דא א איבריגע פסוק און איך דארף עס נישט האבן צו די ענין ווי ס'שטייט, תנהו לענין אחר גיי איך נוצן פאר עפעס אנדערש even though ס'האט נישט קיין שייכות צו וואס מ'שמועסט. so גיי איך עס ארויסלערנען פאר צוויי אנדערע איסורי כרת אז מ'דארף ברענגען צוויי separate קרבנות. ואידך, רבי יצחק וואס לערנט ארויס פון אחותו מחייב זיין אויף אחותו מאביו ומאמו, וויאזוי ווייסט ער צו split ן צוויי separate איסורים? סבר כרבי אלעזר האלט אזוי ווי רבי אלעזר. רבי אלעזר אמר רבי יהושע דאמר רבי אלעזר אמר רבי יהושע כל מקום שאתה מוצא שני לאווין וכרת אחד. יעדע מאל ווי דו טרעפסט אין די תורה, די תורה שרייבט ארויס צוויי לאווין ביי די warning און איינמאל די עונש. נאר איינמאל די עונש. למשל, די תורה האט דא דערמאנט על בשר אדם לא יסוך, ובמשכנתו לא תעשו כמוהו, צוויי separate לאווין. ביי די עונש שטייט נאר ביי איינע פון זיי. אויב אזוי גיי איך ארויסלערנען אז חלוקין הן לקרבן. אויב האסטו עובר געווען ביידע, סיי די מאכן און סיי די זאלבן, בהעלם אחד מיט איינמאל פארגעסן, דארפסטו ברענגען separate קרבנות. פארדעם האט די תורה צוטיילט אלס צוויי separate לאווין, צו זאגן ביסט חייב צוויי separate קרבנות. so גיי איך ארויסלערנען אז each איסור איז א separate קרבן. און based אויף דעם וועל איך מחייב זיין separate קרבנות ביים מפטם און סך, ווייל ס'איז צוויי separate לאווין, even though די עונש שטייט נאר איינמאל. ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, לא סבר לה, רבי יצחק האלט נישט כרבי אלעזר בשם רבי הושעיא, ער איז נישט מסכים צו דער כלל מען זאל מחייב זיין צוויי חטאות אן א special לימוד, א special דרשה וואס זאל געבן א separate קרבן. ונפקא ליה איך ארויסלערנען מחלק צו זיין א separate איסור ביי מפתה מן סך פון א צווייטע פסוק ואיש אשר ישכב את אשה דוה ונכרתו שניהם מקרב עמם. so דער פסוק רעדט, די תורה רעכנט דארט אויס די איסור כרת ביי ווען מ'וואוינט מיט א נידה, even though מ'האט שוין included צווישן אלע עריות. פארוואס האט די תורה עס אויסגעשריבן? כ'האב עס איבערגעשריבן צו זאגן אז ס'דא א איסור נידה, א separate קרבן פאר זיך, און א איסור נידה גיי איך ארויסנעמען אויף אלע אנדערע עריות, מ'איז חייב א קרבן אויף each איסור separately. אבער די הלכה האט מען שוין ארויסגעלערנט פריער פון ואל אשה בנדת טומאתה. קומט אויס די פסוק וואס זאגט איבער נאכמאל די עונש כרת ביי נידה דארף איך נישט האבן פאר איסורי עריות. אויב אזוי אם אינו ענין גיי איך נוצן פאר אנדערע פלעצער, תנאי לענין אחר ווען ס'דא צוויי לאווין, די warnings דו זאלסט נישט טון, און איין כרת אזוי ווי ביי מפתה מן סך אז מ'דארף ברענגען צוויי separate קרבנות. ואידך, די חכמים, דאס הייסט רבי עקיבא און רבי ישמעאל, זיי האבן ארויסגעלערנט די חילוק חטאות ביי מפתה מן סך פון די ווארט אחותו, וואס גייען זיי טון מיט די פסוק? ההוא מיבעי ליה לכדרבי יוחנן, דאמר רבי יוחנן משום רבי אלעזר בן יוחאי משום רבי שמעון בן יוחאי, מנין שאין האשה טמאה עד שיצא מדוה דרך ערותה. וויאזוי ווייסט מען אז אויב לאמיר זאגן א פרוי האט surgery, און מען נעמט ארויס די די דאקטער נעמט ארויס אביסל בלוט, נידה בלוט, נישט דורך די מקור נאר ארויס פון די שניט וואס מען האט אויפגעמאכט די בויך, וויאזוי ווייסט מען אז עס גייט עס גייט נישט ווערן טמא? שנאמר ווייל סשטייט אין פסוק ואיש אשר ישכב את אשה דוה וגילו את ערוותה וגומר. מלמד לערן איך ארויס פון דעם שאין האשה טמאה צו ווערן טמא טומאת נידה איז דווקא עד שיצא מדוה דרך ערותה, טאמער נישט גייט מען נישט זיין טמא. so לאמיר צוזאמען די הלכות and take a deep breath. לויט רבי יצחק די חיוב כריתות קען נישט באקומען קיין מלקות. די מקור צו דעם איז לשיטתו ווייל די תורה האט איבערגעשריבן א חיוב כרת ביי אחותו. יעצט איינער וואס וואוינט מיט עטליכע פרויען וואס זענען אסור באיסור ערווה, different bodies, different גופים, איז מען חייב א חטאת on each and every one אפילו זענען אלע פון די זעלבע איסור לאמיר זאגן פינף נידות. די מקור פון דעם איז ווייל סשטייט א עקסטרע ווארט אשה ואל אשה בנדת טומאתה. יעצט איינער וואס וואוינט מיט א פרוי וואס איז אסור פאר עטליכע reasons, פאר עטליכע איסורי ערווה, אויב ס'איז זיין שוועסטער וואס איז אויכעט זיין טאטע'ס שוועסטער, אויך זיין מאמע'ס שוועסטער, איז ער חייב א חטאת אויף יעדע איסור. ווי אזוי לערנט מען ארויס? ס'איז דא צוויי מהלכים, די חכמים לערנען עס ארויס ווייל די תורה האט איבערגעשריבן א איסור כרת ביי אחותו, ר' יצחק לערנט עס ארויס פון די סוף פון די פסוק, ערות אחותו גילו עוונו ישא. איינער וואס וואוינט מיט די שוועסטער מאביו ומאמו, א גאנצע שוועסטער איז חייב כרת. וויאזוי לערן איך עס ארויס? די חכמים לערנען עס ארויס פון ערות אחותו גילו שבסוף הפסוק. רבי יצחק אדער לערנט עס ארויס פון די warning, אדער פון די עקסטרע ווארט אחותו וואס שטייט אן איין פסוק. מפתים וסך, ס'איז דא צוויי separate warnings אין איין איסור כרת, גיי איך מחייב זיין צוויי חיובי חטאות. די חכמים לערנען עס ארויס פון די ווארט אחותו פון אן איין פסוק. לויט רבי יצחק, אדער דארף איך נישט האבן קיין מקור, אזוי ווי רבי אושעיא האט געזאגט, אדער איך לערן עס ארויס פון די איבריגע כרת וואס שטייט ביי א נדה. לויט די חכמים גייט א פרוי נישט ווערן טמא אלץ נדה נאר טאמער ס'איז ארויס די בלוט דרך ערותה, די מקור פון דעם איז די פסוק וואס שטייט איבער נאכמאל די איסור כרת ביי א נדה, לערן איך ארויס ס'מוז זיין דרך ערותה only and nothing else. צווישן די חיובי כרת וואס מ'האט אויסגערעכנט אין די משנה וואס באקומען מלקות, וטמא שאכל את הקודש, איינער וואס האט געגעסן א טמא'נע מענטש וואס האט געגעסן קדשים, אדער איינער וואס קומט אריין אין די בית המקדש בשעת ער איז טמא. זאגט די גמרא בשלמא הבא למקדש טמא איז חייב מלקות ווייל כתיב עונש, די תורה שטייט א עונש, וכתיב אזהרות שטייט אויך א warning, ווי שטייט די עונש, עונש דכתיב את משכן השם טמא ונכרתה הנפש ההיא מישראל, שטייט די warning, שטייט די עונש, אזהרה די warning, ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם, די תורה זאגט זאלסט עס נישט טון, האסטו א warning. אבער אלא טמא שאכל את הקודש, א טמא'נע מענטש וואס עסט קדשים, בשלמא עונש כתיב, והנפש אשר תאכל בשר, מזבח השלמים אשר לה' וטמאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, so די עונש שטייט זייער קלאר. אלא אזהרה מנין, ווי שטייט א warning אז מען זאל עס נישט טון? so ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט איך לערן עס ארויס פון וואס שטייט ביי א יולדת וואס ווערט טמא ווען זי געבוירט א קינד, בכל קודש לא תגעו, בכל קודש לא תגעו מיינט, שטייט לגבי א יולדת אז ס'דא דיני טומאה אפילו נאך דעם וואס זי געבוירט, דאס הייסט ס'גייט אדורך די טעג וואס זי איז טמא, א full fledged טמא, וויפיל איז מען טמא ביי א זכר זיבן טעג, ביי א נקבה 14 טעג, טובל'ט זי זיך אין די מקווה, but זי איז נישט אינגאנצן ריין, ס'איז נאך דא somewhat א light טומאה פאר א לענגערע צייט, בכל קודש לא תגעו ואל המקדש לא תבוא עד מלאות ימי טהרה, ס'זאל זיין אינגאנצן אינגאנצן ריין, ווי לאנג איז ער נישט ריין? 33 additional days on top of the 7, total of 40 פאר א זכר, 66 on top of the 14 פאר א נקבה, a total of 80. Now even though די תורה רעדט דארטן וועגן נגיעה, לא תגעו, לערנט ריש לקיש, מ'וועט באלד זען ווי אזוי, אז ס'רעדט זיך וועגן עסן קדשים בשעת מ'איז נישט ריין. so רבי יוחנן אומר, תנא ברדלס, ברדל איז א נאמען פון א חכם, א ברייתא, א תנא. אתיא, כ'לערן ארויס די warning פון טמא, א טמא'נער מענטש וואס האט געגעסן קודש מיט א גזירה שווה, טומאתו טומאתו פון דער וואס קומט אריין אין די בית המקדש בשעת מ'איז טמא. פארוואס? ווייל כתיב הכא שטייט לגבי די טמא וואס האט געגעסן קודש, והנפש אשר תאכל בשר וטומאתו עליו, שטייט די ווארט וטומאתו, און ס'שטייט עונש ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. וכתיב התם שטייט ביי די אנדערע פסוק דער וואס קומט אריין אין די בית המקדש ווען ער איז טמא, טמא יהיה עוד טומאתו בו, שטייט אויך די ווארט טמא, טומאתו, איך ארויסלערנען א גזירה שווה איינס פון צווייטן, מה להלן אזוי ווי דער וואס קומט אריין אין די בית המקדש ווען ער איז טמא, האט די תורה ארויסגעשריבן עונש ואזהרה, אף טמא, א טמא'נער מענטש וואס האט געגעסן קודש, עונש ואזהרה, כאילו ס'וואלט געשטאנען ביידע אין פסוק, אויף אזא אופן לערן איך ארויס א גזירה שווה, די תורה האט געווארנט די טמא פון עסן קודשים, just like דער טמא'נער מענטש טאר נישט אריינגיין אין בית המקדש בשעת ער איז נישט ריין. זאגט די גמרא בשלמא ריש לקיש לא אמר כרבי יוחנן אז איך לערן ארויס די אזהרה פון די גזירה שווה, ווייל גזירה שווה לא גמר, ער האט נישט מקבל געווען פון זיינע רעבעס די גזירה שווה, so ער קען נישט, א גזירה שווה מאכט מען נישט אליינס, ס'מוז קומען פון משה רבינו מדור דור. אלא רבי יוחנן מאי טעמא לא אמר כריש לקיש אז איך לערן ארויס די warning פאר א טמא צו עסן קודש פון די ווארט בכל קודש לא תגעו. אמר לך, וועט דיך רבי יוחנן ענטפערן, ההיא אזהרה לתרומה, מען רעדט דארטן וועגן תרומה, קיינער רעדט נישט וועגן קודש, קענסט נישט ארויסלערנען קודש. אבער ריש לקיש וואס לערנט ארויס פון די פסוק בכל קודש לא תגעו אז ס'מיינט פאר קדשים, אזהרה לתרומה מנא ליה, וויאזוי גייט ער ארויסלערנען תרומה? נפקא ליה, לויט ריש לקיש גיי איך עס ארויסלערנען מאיש איש מזרע אהרן והוא צרוע או זב. דער איש איש איז מרבה יעדע סארט descendant, it's applicable צו אלע קינדער פון אהרן וואס איז געווען נישט ריין, בקדשים לא יאכל עד אשר יטהר. נאר איזהו דבר שהוא שווה בזרעו של אהרן, וועלכע זאך איז across the board מענער פרויען קינדער יעדע איינער פון די קינדער פון אהרן קענען עסן, הוי אומר זו תרומה, ווייל אלע כהנים מעגן עסן תרומה as long as זיי זענען ריין, אנשים נשים וטף, so די קדשים וואס שטייט אין די תורה רעדט מען וועגן תרומה און די תורה זאגט א טמא'נע מענטש זאל עס נישט עסן. ואידך, רבי יוחנן וואס לערנט ארויס א warning פאר תרומה פון בכל קודש לא תגעו, וואס גייסטו טון מיט די פסוק איש איש מזרע אהרן? ההיא די פסוק איש איש מזרע אהרן גיי איך נוצן אלס א warning לאכילה צו עסן א טמא'נע מענטש זאל נישט עסן קיין תרומה. והוא, און די פסוק בכל קודש לא תגעו גיי איך זאגן לנגיעה, א warning א טמא'נע מענטש זאל עס נישט touch ן. so ביידע פסוקים based אויף די מהלך רעדן וועגן תרומה, איינס פאר touch ן און איינס פאר עסן, כ'האב נישט קיין מקור אז א warning פאר א טמא זאל נישט עסן קיין קודש נאר פון די גזירה שווה. וריש לקיש האי בכל קודש לא תגעו להכי הוא דאתא, קען מען דען זאגן אז ס'קומט צו זאגן אז א טמא זאל נישט עסן קודש? ההיא מיבעי ליה, איך דארף דאך האבן די פסוק פאר א warning לטמא שנגע בקודש, נישט אז ער האט געגעסן אזוי ווי רבי יוחנן האט געלערנט, אזוי ווי מ'רעדט דא ביי די מחלוקת פון רבי יוחנן, דאיתמר אונז האבן געלערנט טמא שנגע בקודש, א טמא'נער מענטש וואס האט געטאטשט הייליגע זאכן, ריש לקיש אומר לוקה באקומט מלקות, רבי יוחנן אומר אינו לוקה באקומט נישט קיין מלקות. וואס איז די סברת המחלוקת? ריש לקיש אומר לוקה ווייל סשטייט אין פסוק בכל קודש לא תגעו, דאס איז לויט ריש לקיש די warning touch נישט קיין קודש, ווייל ער איז מטמא די קודש ווען ער touch ט עס און ממילא טאר מען עס נישט עסן, האלט ריש לקיש ס'דא א חיוב מלקות אויף דעם, זאלסט עס נישט טון, טאמער יא גייסטו באקומען מלקות. רבי יוחנן אומר אינו לוקה ער באקומט נישט קיין מלקות ווייל ההיא אזהרה לתרומה דאתא, מ'רעדט בכלל נישט וועגן קדשים, מ'רעדט נישט וועגן touch ן קדשים, קומט אויס לויט רבי יוחנן איז מחמיר בתרומה מער פון קודש, ווייל לויט רבי יוחנן איז דא א חיוב מלקות ביי א טמא וואס האט געטאטשט תרומה, ער לערנט עס ארויס פון בכל קודש לא תגעו, און ביי א טמא וואס האט געטאטשט קודש איז נישטא קיין חיוב מלקות. now even though אונז ווייסט מען בדרך כלל קודש איז הייליג קדשים איז הייליגער ווי תרומה, אבער די מלקות גיי איך נישט קענען געבן פאר touch ן קודש אלס א קל וחומר פון תרומה, ווייל אונז ווייסן אין מזהירין מן הדין, מען געבט נישט קיין עונשים דורך א קל וחומר. זעהן מיר אז ריש לקיש האלט די פסוק בכל קודש לא תגעו איז א warning פאר touching, אויב אזוי וויאזוי קען ריש לקיש ארויסלערנען אז ס'מיינט אויכעט א איסור פון עסן? זאגט די גמרא, טמא שנגע בקודש, א טמא'נער וואס האט געטאטשט קודש, לערן איך ארויס די warning מדאפקיה רחמנא בלשון נגיעה, די תורה האט גענוצט די לשון, די ווארט וואס ער נוצט איז א לשון פון touching, לערן איך ארויס אזהרה לאוכל אז ס'איז א warning צו עסן. ואיתקש קודש למקדש, פון דעם וואס איך האב צוגעגליכן, אזוי ווי ס'דא א איסור אריינצוגיין אין די בית המקדש איז א איסור וואס איז דא כרת, רעד איך דא פון אזא סארט touching וואס דא א איסור כרת, נאר ס'קען נישט זיין אז פאר touching אליינס זאל זיין א איסור כרת, אונז טרעפן נישט אין ערגעץ אז פאר touch ן קדשים זאל מען האבן א איסור כרת, so מוז זיין מ'רעדט דא וועגן עפעס וואס האט א איסור כרת which is דורך עסן, ממילא גיי איך זאגן ס'מיינט נישט regular touching נאר ס'מיינט עסן קדשים. so די פסוק בכל קודש לא תגעו לערנט אונז צוויי warnings. סיי די טמא וואס זאל עסן קודש, און אויך די טמא וואס touch ט קודש. קומט אויס לויט ריש לקיש, ער לערנט ארויס די warning פאר טמא וואס עסט קודש פון די פסוק בכל קודש לא תגעו, דאס איז גע base ט אז מען רעדט וועגן די פסוק אויף א איסור וואס איז דא א איסור כרת, דאס איז דווקא ביי אכילה, אבער די חיוב כרת מיט טמא וואס האט געגעסן קודש גייט נאר אן ביי א פאל ווען איינער האט געגעסן טמא פון אזא סארט פלייש when it's fully processed, fully processed מיינט מען האט שוין געטון אלעס וואס מען דארף, מען האט שוין געשפריצט די בלוט אויף די מזבח, און פון יעצט און ווייטער מעג מען שוין עסן די פלייש. אבער אויב האט ער געגעסן די פלייש פאר מען האט געשפריצט די בלוט, it's not fully processed, it's not אין די full קדושה פון א קרבן, אויב אזוי איז נישטא קיין חיוב כרת. קומט אויס די warning בכל קודש לא תגעו, ס'דא א איסור כרת, רעדט מען מ'האט שוין געשפריצט די בלוט און מ'האט שוין מתיר געווען באכילה. פרעגט די גמרא ואכתי להכי הוא דאתא, איז עס נאר געשריבן געווארן פאר דעם ווען מ'האט שוין געשפריצט די בלוט? ההוא מיבעי ליה, איך דארף האבן די פסוק לויט ריש לקיש פאר א warning לטמא שאכל בשר קודש לפני זריקת דמים, אפילו מ'האט נאכנישט געשפריצט די בלוט. דאיתמר, אונז האבן געלערנט, טמא שאכל בשר קודש לפני זריקת דמים. א מענטש וואס איז געווען טמא, ער האט געגעסן הייליגע פלייש, מ'האט נאכנישט געשפריצט די בלוט, he was desperately hungry, ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן. so ריש לקיש אומר לוקה, ער גייט באקומען מלקות. רבי יוחנן אומר אינו לוקה באקומט נישט קיין מלקות. ריש לקיש אומר לוקה ווייל שטייט בכל קודש לא תגעו, לא שנא לפני זריקה ולא שנא לאחר זריקה, בכל means any סארט הייליגע קרבן, I don't care what stage, what state it is. פון רבי יוחנן אומר אינו לוקה, ווייל רבי יוחנן טעמא, רבי יוחנן גייט לויט זיין שיטה, ער לערנט נישט ארויס די warning פאר טמא וואס עסט קודש פון בכל קודש לא תגעו, נאר דאמר קרא טומאתו טומאתו, לערן איך ארויס א warning אז א טמא וואס עסט קודש פון א גזירה שווה פון א טמא וואס גייט אריין אין בית המקדש, וכי כתיב ווען ס'שטייט אין די תורה טומאתו לגבי עסן קודש, לאחר זריקה דכתיב, רעדט זיך נאר וועגן לאחר זריקה, ווען מ'רעדט וועגן טומאה רעדט מען לגבי אכילה, מיט א טמא'נע גוף רעדט מען פון א קרבן וואס מ'האט שוין געשפריצט די בלוט, וואס איז שוין בעצם מותר באכילה. און ממילא האבן נישט קיין מקור פאר די warning פאר א טמא וואס האט געגעסן קודש פאר מ'האט געשפריצט די בלוט. so זעהן מיר אז ריש לקיש לערנט ארויס פון די פסוק בכל קודש לא תגעו, א warning פאר א טמא וואס עסט מבשר קודש, סיי פארן שפריצן די בלוט, סיי נאכן שפריצן די בלוט. אבער היות אונז האבן שוין געזאגט אז די פסוק רעדט זיך וועגן אכילה וואס דא א איסור כרת, which is only לאחר זריקת הדם. אויב אזוי ריש לקיש, וויאזוי ווייסט א warning פון א הייליגע זאך פאר זריקת הדם? ההיא דאס לערן איך ארויס מבכל קודש נפקא, ס'האט קען שטיין ביי קודש לא תגעו, touch נישט קיין הייליגע זאכן. די תורה האט צוגעלייגט א ווארט כל קודש, האב איך צוגעלייגט אפילו פאר זריקת דמים, אבער די עיקר פסוק רעדט וועגן א טמא וואס האט געגעסן קודש נאך זריקת דמים, וואס דאס איז א עבירה וואס דא א איסור כרת ווייל ס'איז fully processed, דעמאלס דא א איסור כרת. קומט אויס ריש לקיש לערנט ארויס דריי לאווין פון איין פסוק, מבכל קודש לא תגעו לערן איך ארויס number one, אזהרה איינער עסט קדשים בטומאה נאכדעם וואס מ'האט שוין געשפריצט די בלוט. היות ס'איז צוגעגליכן קודש צום מקדש, מוז איך זאגן איך רעד וועגן אזא סארט נגיעה וואס האט כרת, which is only ביי אכילה, אבער דאס איז נאר נאך זריקת הדם ווייל ס'איז fully processed, מבכל קודש לא תגעו בין איך מרבה אפילו בשר קדשים פאר זריקת דמים. דער דריטע איסור איז פון דעם וואס די פסוק שטייט א לשון נגיעה, even though מ'רעדט וועגן אכילה, איז זעה איך אז פאר touch ן אליינס גייט זיין א חיוב מלקות. now לויט ריש לקיש גיי איך דיר ברענגען א ראיה יעצט זאגט די גמרא אז א טמא וואס האט געגעסן קודש לערן איך ארויס פון בכל קודש לא תגעו. ס'דא א ברייתא וואס לערנט אזוי ווי אים, תניא כוותיה דריש לקיש בכל קודש לא תגעו, אזהרה לאוכל, מ'רעדט וועגן א טמא'נע מענטש וואס גייט עסן קודש. אתה אומר אזהרה לאוכל לא אינו אלא אזהרה לנוגע, קען זיין ס'דווקא לגבי touching אזוי ווי פשוט פשט פון פסוק אז touching מיינט touching נישט אז ס'מיינט אכילה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק בכל קודש לא תגעו ואל המקדש וגומר לא תבוא, מקיש גלייך צו קודש למקדש. מה מקדש רעדט מען וועגן אזא סארט זאך, אזא סארט איסור דבר שיש בו לנתינת נשמה which means א איסור כרת, אויף כל וואס די פסוק זאגט וואס די פסוק גייט באקומען מען זאל עס נישט טון, די איסור וואס שטייט לגבי קודש לא תגעו דבר שיש בו לנתינת נשמה מוז מען זיין דווקא א זאך וואס דא א איסור כרת, ואי בנגיעה, טאמער רעדט מען סתם וועגן touch ן, מי איכא לנתינת נשמה, מען טרעפט נישט אין ערגעץ אז פאר touch ן זאל זיין א איסור כרת, אלא נאר וואס דען גיי איך מוזן זאגן מען רעדט וועגן אכילה פון עסן קודש בטומאת הגוף וואס דעמאלס איז יא דא א איסור כרת, און די ברייתא שטייט קלאר בכל קודש לא תגעו איז א warning פאר עסן קודש אזוי ווי ריש לקיש backs ריש לקיש'ס שיטה. now since ס'איז אזא גרינגע גמרא האב איך נישט געוואלט אריינכאפן צופיל, האט מען decided היינט וועט מען נעמען א break מ'וועט נאר לערנען איין בלאט, און we'll catch up אם ירצה השם זונטאג ביינאכט. so א קורצע זאך נאר, last licks פון די הגדה, מען זאגט דארטן ביי די ברכה פאר די צווייטע כוס, די ברכה פון אשר גאלנו, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים, ס'איז אביסל נוגע צו די בלאט היינט, אשר יגיע דמם על קיר מזבחך, אויף מ'גייט לייגן די בלוט אויף די וואנט. עסן און touch ן, correct. so לכאורה די ספרים הקדושים פרעגן, אוודאי גייט מען לייגן די בלוט אויף די מזבח, כ'מיין that's part of the process, מ'רעדט דאך וועגן א קרבן, part פון די קרבן איז לייגן די בלוט אויף די מזבח, יעדע קרבן ברענגט מען צו נאך לייגן די בלוט, מ'שפריצט די בלוט אויף די מזבח. So רבי יוסף חיים גרינוואלד האט געזאגט אז ס'איז געווען צדיקים וואס האבן זוכה געווען צו עסן קרבן פסח אפילו בזמנים אלו. די צאנזער רב נאך באוויסט וואס געווען. So די סאטמאר רב האט דערציילט אז רבי אלעזר ריישער, ער איז געווען א איידעם פון רבי דוד'ל קשאנאווער, ער איז געווען, so ס'הייסט א אייניקל פון צאנזער רב, האט געזאגט ער האט געזען מיט די אייגענע אויגן ווי ס'טראפט פון די מוסטאש פון צאנזער רב פעטס בשעת'ן עסן די אפיקומן. So רבי יוסף חיים האט געזאגט ס'דא א ספר מרבה חיים פון רבי חיים ברים, ער ברענגט פון איינעם מיטן נאמען שידלאווצער, איך געדענק די ערשטע נאמען, ער איז געווען א חסיד פון רבי דוד'ל טאלנער, און ער איז געגאנגען קיין ארץ ישראל, ער האט עולה געווען און געמאכט עליה קיין ארץ ישראל פון פוילן, אויפן וועג איז ער אדורך געפארן אין שטאט קראקע, איז אלץ דרך ארץ, ער איז געגאנגען דארט מסדר זיין די paperwork צו קענען immigrate ן, איז ער ארויף געגאנגען צו די רב פון שטאט רבי שמעון סופר, די חתם סופר זון, די שבט סופר. So האט ער האט געשמועסט מיט אים אין לערנען האט ער האט רבי שמעון געזאגט ער האט אנגעכאפט די בארד כאילו ער כאפט אן א חפץ של מצוה און ער האט געזאגט כמעט מיט א לשון שבועה איר הערט וואס איך זאג אייך? ביים טאטן די חתם סופר האט די אפיקומן געהאט א טעם בשר ער האט געזאגט literally מיט א צו ממש ווי צוזאגן אבער די סארט קדשים האבן נאר גדולי ישראל געגעסן בעלי מדריגה די צאנזער רב די חתם סופר אבער פאר פשוטי עם בעט מען א תפילה אונז זאל מען זוכה זיין צו קדשים וואס מ'עט אויך שפריצן די בלוט physically אויף די מזבח אז אפילו די פשוטי עם אונז אלע זאלן אויך זוכה זיין צו עסן פון די פלייש פון די קרבנות, במהרה בימינו אמן, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.